Á 400 manns eru í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að draga úr álagi vegna kórónuveirunnar frá ferðamönnum. Flugvélar til landsins hafa ekki verið fleiri en í dag frá því að faraldurinn skall á. Meira en 50 manns fórust og tuga er saknað eftir mikil flóð á meginlandi Evrópu í nótt. Ár flæddu yfir bakka sína eftir úrhellisrigningu og vatnsflaumur hreif með sér ýmis mannvirki. 13 manns með lögheimili utan Reykjavíkur hafa fengið búsetu úrræði fyrir geðfatlað á vegum borgarinnar síðustu 3 ár. 29 eru á biðlista, þar af eru 10 með lögheimili annars staðar. Færri bílaleigubílar eru í umferðinni og verðið fer hækkandi. Vikulega á jeppa kostar rúmar 500.000 krónur. Eigendur fiskvinnslunar í Hrísey segja starfsemi þar sé smám saman og komast aftur af stað. Vinnsluhúsið brann til grunna í fyrra. Gott kvöld. Á 400 manns verða í sóttkví eftir daginn í dag. Rakning stendur enn yfir. Sóttvarnalæknir segir nýjan kafla hafinn í sögu koronaveirufaraldursins á Íslandi. Nú kom í ljós hversu vel bólusetning gegn COVID-19 nýtist og hvort hjarðónæmi sé náð. Hann er viðbúinn að grípa til hertra aðgerða þótt ekkert hafi verið ákveðum slíkt enn. 10 greindust í gær með COVID innanlands, allir full bólusettir og 5 þeirra utan sóttkvíar. 7 greindust á landamærunum. Á upplýsingafundi landlæknisembættisins og almannavarna í dag kom fram að bólusetning veitir 95% af vörn gegn spítalainnlögn og alltaf 60% af vörn gegn smiti. Þeir sem greinast nú eru á aldrinum 20 til 50 ára. Nauðsyn er að draga úr smitum yfir landamærin svo álag verði minna innanlands. Við þurfum aðeins að hingra við og sjá hvort að þessi útbreidda bólusetning sem við höfum náð, hvort að hún ná ekki sko viðunandi viðspyrnu hérna innanlands til að þannig að við þurfum ekki að vera að fara í einhverjar hérna miklar takmarkanir hér innanlands. Það er svona allavega mín sýn á þetta. En það getur bara breyst mjög hratt og hérna rétti tíminn til aðgerða er ekki alveg grafin í stein. Þórólfur segir til skoðunar að grípa til aðgerða til að draga úr líkum á veirusmitum inn í landið með ferðamönnum. Meðal annars með kröfu um neikvætt PCR-vottorð fyrir komuna til landsins. Ókleift sé þó að taka sýni af öllum komufarþegum. Fjöldin sé of mikill. Fólki finnst að vera alveg öruggt að bólusetja og erfitt með að skilja að þurfa að fara í sóttkví. En svo held ég að svona tölu síðustu daga kannski hafi líka kveikt þetta ljósa menn átti sig á því að bólusetningin er ekki 100% og þú getur alveg, ef þú útsettur og getur smitast, þannig að það hefur svona lést þessi símtöl eftir sem líður á vikunum, fólk er að sýna þið meiri skilning að þurfa að fara í sóttkví. Víðir og Þórólfur hafa óneitanlega áhyggjur af fjölda samkomum og útiháttíðum á næstunni. Ókleift sé að setja heila útiháttíð í sóttkví ef smit komi upp. Það verður náttúrulega ekki hægt og það er alltaf þessi áskorun sem við stöndum fyrir núna. Bara sjáum bara þessa skemmtistaði þar sem við höfum verið að sjá smit. Við getum ekki sett allan skemmtistaðin í sóttkví. Heldur verðum við bara að reyna að fá fólk sem að hefur verið þar til þess að vera mjög meðvitað það ef það fær minnstu enginn að fara í sýnatöku. Það þarf ekki mikið ímyndunarafl til þess að sjá fyrir sér hvað getur gerst ef að nokkrir smitaðir einstaklingar er á stórum stað þar sem að fleiri þúsund manns eru og menn eru svona veltast hver inn annan. Rúm 85% landsmanna 16 ára og eldri eru nú full bólusett samkvæmt upplýsingum á covid.is og tæp 5% hálfbólusett. Gert er ráð fyrir upplýsingafundi aftur í næstu viku. Já, það er óvægt að segja að álagið á landamærunum sé talsvert þessa dagana. Flugvélar til landsins hafa ekki verið fleiri en í dag síðan faraldurinn skall á. En hér á Keflavíkurflugvelli lendir 51 vél í dag og þá eru 52 brottfari hérna. Og nú eru mitt farþegar frá Oslo, Alicante og Milano að koma sér í gegnum flugstöðina. En Arngrímur Guðmundsson, aðstoðar yfirlögregluþjónn, hvernig hefur álagið verið í dag? Álagið hefur verið mjög mikið í dag, það hefur samt gengið vel og þetta svona togar í innviðina þegar koma svona stóri dagar, reyndir álag alla daga hérna hjá okkur en við áætlum að hérna hafi farin flugvöllin í dag í komum brotturum milli 16 og 17 þúsund manns og þar að rúmlega 7 þúsund í komum. Og hvernig hefur gengið að skoða og meta þessi vottorð komufarþega?
Það er bara gengið mjög vel. Náttúrulega komið gríðarlega mikið reynsla. Vottorn er orðið samhæðari. Það er komið evrópskt vottor sem að við getum skannað hér. Bandarísku vottorinn er alltaf sömu gerðum, þannig að við erum öll orðin vel þjálfuð því að takast á við að skoða vottor og greina hvort þau eru í lagi eða ekki. En hvernig líst ykkur á frekari takmarkanir á landamærunum að krefast PCR vottors eða einhvers annars? Sko eins og kom kannski fram hjá Þórólfi morgun, hann benti svona tvær leiðir í þessu, annars vegar það að allir sem komin til landsins, þeir framvísi PCR-vottorðum og eins og staðan í dag að þá er það ábyrgð flugfélaganna að tryggja það að allir sem komin til landsins sem þau gögn sem þurfa til farana, vottorð og fleira. Þannig að ef að slíkar segja breytingar yfir þá hérna myndi ekki að í förmið sér mikið álag hérna kannski auka á landamærunum. En hins vegar sjáum við það að ef það er farið í meiri sýnatökur annað þá er það ljóst að það er það ráðast starfsfólk til versins og það myndi eitthvað sjálfsagt tefja fyrir afgreiðslunni hér hjá okkur. Takk fyrir þetta, Arngrímur, en sóttvarnalæknir hvatti sjúkrastofnanir og dvalarheimili í dag til þess að skerpa á umgengisreglum og í dag herti Landspítalinn reglur starfsfólk sem er að koma erlendis frá og þá fylgist starfsfólk hrafnistu heimilana náu með stöðu mála. Við ætlum ekki að gera neina stórværlega breytingar á hérna okkar reglum en hérna svona biðlaug til aðstandanda sem koma hér í hús fyrst tala eins og við gerum alltaf og koma ekki með einkenni COVID-einkenni sem sagt og hérna og svona huga að sóttvörnum. Hrafnista sendi íbúum aðstandendum og starfsfólki bréf í dag þar sem því er meðal annars beint til gesta að vera eingöngu inn á herbergjum en ekki í alrýmum heimilana. Ef smitum heldur áfram að fjölga verður brugðust við ef þörf krefur. Já, það mun neyðarstjórn klárlega að koma saman og fara yfir hans. En við erum alltaf á vaktinni. Oddgeir segist finna fyrir að aðstandendur og íbúar séu farnir að slaka á sóttvörnum. En á móti kemur við erum náttúrulega með megni af fólki bólusett, en ekki alla. Þannig að við viljum hafa varana. Landspítalinn ákvað í dag að herða sóttvarnareglur gagnvart bólusettum starfsmönnum sem koma erlendis frá, sem hinga til hafa geta mætt strax í vinnu og haldið sig til hlés þar til niðurstaða sýnatökul á fyrir. Nú má starfsmaðurinn ekki koma inn á spítalann fyrir en að hann er búinn að skila einu sýni sem að er sannlega neikvætt. Og þetta bara tók gildi strax í hádeginu í dag. Hildur segir að umgengnisreglur verði ekki hertar að svo stöddu, en það hafi ekki verið slakað mikið á ráðstöfunum sem hafi verið í gildi á spítalanum. Við erum ennþá með mjög takmarkaðar heimsóknir, alveg skilgreinda heimsóknatíma og fjölda þeirra sem eiga komið í heimsókn. Við erum með vaktaða inngang á öryggisverði, þar sem fólk þarf að gera grein fyrir sér hvaða erindið á inn á spítalan og svo erum við með heilmikla grímuskyldu. Þá telur Hildur að einhverjar takmarkanir á heimsóknum verið áfram í gildi eftir faraldurinn. Það held ég og meðan að við erum í þessum gömlu húsum og við búum við þessar aðstæður sem við búum við. Yfir 50 hafa farist í Þýskaland og 8 í Belgíu í miklum flóðum frá því í gær. Tuga er saknað og fjöldi fólks í þessum tveimur löndum ásamt Lúxemborg og Hollandi hefur þurft að yfirgefa heimili sín. Ég áttaði mig held ég á að staðan væri alvarleg það var hálf eitt í nótt, þá var ég vakandi og þá byrja hérna almannavarna sírunnar að hringja. Þá vissi ég að það væri eitthvað svona meira að gerast heldur en kannski bara að flæða inn í einhverja kjallara. Segir Grétar Emeysín sem býr í 350.000 manna borg Vúppertal í norður Rín Vestfalíu í Þýskalandi. Þar hefur áin Vúpper flætt yfir bakka sína. Hann segir að þau hafi þó sloppið nokkuð vel miðað við borgirnar í kring. Hagen sem er hérna bara, ég held að sé einhverju 15 km í burtu, þar er á sem er rennur í Vúpper, eftir því sem best veit, þar brustu einhverjar stíflur sem sagt og hún fór algjörlega við bakkana sína. Þar hefur við bara lýst yfir neðarástandi og þar var herinn í nótt að hjálpa fólki meira sig að held í áskriðdrek. Í sambandsríkjunum Rínarlandi Fals og Norður Rín Vestfalíu í Þýskalandi er staðan hvað verst og einnig í Lies í Belgíu, þar var öllum borgarbúum ráðlagt að yfirgefa heimili sín. On s'attendait pas à ça. Merci beaucoup. On a sonné au numéro d'urgence et donc du coup on nous a conseillé de ne pas attendre demain matin pour évacuer parce que ils ne savent pas quand ça va diminuer. Donc voilà.
La maison, c'est comment? La maison, elle est sous eau, tout le rez-de-chaussée, au niveau de, bah, des genoux. C'est pire qu'il y a trois ans. Ólafur Jóhann Sigurðsson hefur staðið í ströngu í dag, en hann er bæjarfulltrúi í tæplega 2000 manna sveitarfélagi í Lúxemborg. Sveitarfélaginu hjá okkur, við erum fimm þorp og það er í fjórum þeirra er mikið vatn á götunum og það er flæðir vatn í gegnum kjarnan á þessum þorpum og þótt að þetta sé nú eiginlega aðala til trafala hjá okkur, þá er það þannig að í öðrum bæjum þá er þetta mikill skaði, það eru mikið af fólki sem hafa mist heimili sín, tímabundið sennilega. Búið er að rýma tvo bæji í Lúxemborg og skemmdirnar eru miklar, en það er þetta ekki tært hreint vatn sem flæðir dali og bæji. Þetta er brún drulla, þetta er eins og málað á veggina og þetta er agalega erfitt að rýma þetta. Og þetta er sorp og þetta er skólp, það kemur allt upp úr grunnvatninu. Það er í þessu olía, það er í þessu dísilolía, bensín, þetta er alveg hrikalega fnykur af þessu. Þetta er mikið tjón og þetta áttir að taka langan tíma að laga þetta. Hrafn, það hefur verið talað 100 ára flóðin. Leikmanni finnst að þessi flóð koma með miklu styttra millibili. Hvað er að gerast þarna? Og voru þetta óvenjulegar aðstæður? Já, þetta er óvenjulegar aðstæður og það er búið að rigna alveg gríðarlega þarna núna undanfarna 2-3 sólarhringa. Þetta er svona, þetta er í tengslu við háloftalæð sem kom inn frá Atlantshafinu inn yfir Evrópu og í byrjun vikunar og síðan svona náðum að smeyja sér á milli tveggja svona hæðarsvæða í háloftunum og festast, þannig að hún búin að vera hringsóla þarna föst yfir mið Evrópu. Þannig að hæðirnar hafa bara verið að þrýsta vatninu úr leiðinni. Já, og við náttúrulega finnum fyrir annari hæðarsvæði sem hérna yfir Atlantshafinu. Við erum búin að vera náttúrulega í ríkjandi suðvestlægum áttum vegna hennar, þannig að það svona þetta stjórnar svolítið svona kerfunum og almennt svona veður kerfunum, já, eins og er núna undanfarið. En hvernig er framhaldið? Má búast við meiri rigningu á þessu svæðum? Já, það er að draga úr sig núna. Það er náttúrulega búið að rigna heil ósköp. Við erum að tala 150 mm og sólarhring eða yfir 300 mm uppsafna úrkomu síðan á þriðjudaginn, sumstaðar sem er verst. En þetta er þá tveggja mánuði meðal úrkoma sem er fallin þarna á örskömmum tíma. En þetta kerfi er að þoka suðaustur að austurbóin, þannig að það er ekkit ólíklegt að verða einhverja fréttur um flóð annars staðar í Evrópu eins og Sviss eða Austurríki, Balkanskaganum, þannig að þetta er ekki alveg búið. Takk fyrir Hrafn og þú fer svo yfir við spána að venju að loknum íþróttafréttum. Takk. Já. Maðurinn sem slasaðist í vinnuslysi á byggingasvæði á Suðurnesjum í gær er látinn. Í tilkynningu frá lögreglunni á Suðurnesjum segir að hinn látni sé karlmaður á 50-aldri. Málið er í rannsókn. Greint var frá því í gær að slysið hefði verið alvarlegt og að maðurinn hefði orðið undir steini. Hátt í 30 geðfatlaðir eru á biðlista hjá Reykjavíkuborg eftir húsnæðisúrræði. Af þeim eru 10 með lögheimili í öðrum sveitarfélögum. Velferðarsvið Reykjavíkurborgar sagði í yfirlýsingu á þriðjudag að margir þeirra sem búa í húsnæði fyrir geðfatlað fólk í Reykjavík hafi, með aðstoð Landspítalans, fært lögheimili sitt til Reykjavíkur eftir komu á geðdeild til þess að fá húsnæði og þjónustu sem fyrst. Var þetta gert eftir umfjöllun RÚV fatlaðan mann sem að hefur verið árum saman inni á réttargeðdeildinni á Kleppi og beðið eftir búsetu úrræði í 2 ár. 6 útskriftarhæfir sjúklingar eru fastir á geðdeildum Landspítalans að bíða eftir úrræði, þó ekki allir hjá borginni. Borgin vísaði gagnrýni yfirlæknisréttargeðdeildarinnar á bugum og hún væri ekki að standa sér nægilega vel, sérstaklega í ljósi þess að öryggisvistanir hafi verið síðan í mars á vegum ríkisins. Fréttastofa óskaði eftir svörum og viðbrögðum frá félagsmálaráðuneytinu vegna málsins en þau hafa enn ekki borist. Þó fengust þær upplýsingar þaðan að búsetuúrræði væri í byggingu og frumvarp í smíðum. Samkvæmt upplýsingum frá velferðarsviði sem RÚV óskaði eftir voru 13 manns með lögheimili í öðrum sveitarfélögum en Reykjavík af þeim 56 einstaklingum sem fengu úthlutað í húsnæði fyrir geðfatlaða frá 2018 og fram til maí 2021. Þeir höfðu allir haft viðkomu á geðdeildum Landspítalans og breyttu lögheimili áður en þeir fluttu í húsnæði á vegum Reykjavíkurborgar. Nú eru 29 á biðlista eftir húsnæði fyrir geðfatlaða hjá Reykjavíkurborg. Þar af eru 8 með lögheimili í öðrum sveitarfélögum heldur en Reykjavík og 2 með ótilgreint heimilisfang.
Sviðstjóri velferðarsviðs Regína Ásvaldsdóttir baðst undan viðtali og vísaði í svarið og yfirlýsingu borgarinnar. Þar er áréttað að ekki er gerð krafa lögheimilisskráningu í Reykjavík þegar sótt húsnæði fyrir fatlað fólk. Hollenski blaðamaðurinn Peter R. De Vries látinn 64 ára aldri. De Vries var skotinn í höfuðið í miðborg Amsterdam í síðustu viku. Hann var einn þekktasti rannsóknarblaðamaður Hollands og sérhæði sig í skrifum skipulagða glæpastarfsemi. Tveir menn sitja enn í varðhaldi grunaðir að hafa skotið De Vries. Hann sjötti blaðamaðurinn sem myrtur starfa sinna vegna á þessu ári samkvæmt upplýsingum frá CPJ, alþjóðasamtökum til varnar fréttamönnum. Í fyrra litust 32 fréttamenn við störf sín, þar af voru 22 myrtir. Dæmi að tvöfalt meira kosti að leigja bílaleigubíl í ár en fyrir tveimur árum. Vikulega á meðalstórum jeppa kostar rúmlega 500.000 krónur. Bílaleigufyrirtæki gerði ekki ráð fyrir að ferðamönnum fjölgaði jafn mikið og raun ber vitni. Einhver fyrirtæki hafa lent í að fólk stingi af án þess að greiða skemmdir á bíl sem það hefur haft á leigu. Fyrir tveimur árum voru 25.000 bílaleigubílar í umferðin á Íslandi. Í fyrra voru þeir 15.000. Það orðið erfitt að fá bíla til leigu og verðið hefur hækkað. 42.600 erlendir farþegar fórum Keflavíkurflugvöll í júní. Sjö sinnum fleiri enn í fyrra. Gríðarlega eftirspurn, mikið frá Bandaríkjánum og verðið fer mjög hækkandi. Geturðu nefnt mér dæmi verðhækkun til að mynda á jeppabíl frá 2019? Já, mjög algengur jeppabíl, svona Mazda CX-5 Ford Kuga, 75.000 kall dagur núna í júli. Þetta örugglega tvöfalt á því sem var árið 2019. Fleiri þeir sem fréttastofan talaði við taka í sama streng. Hjá einhverjum bílaleigana ekki hægt að fá bíl leigðan fyrir í september. Egill segir að Brimborg hafi treyst á að bólusetningar áformin gengu eftir hér á landi og náða að tryggja sér fleiri bíla. Við erum að setja alveg vel yfir 200 bíla í leigun okkar bara að þessa dagana. Voru ekki að taka mikla áhættu? Í raun erum alltaf að taka áhættu í business. Dæmi eru að bílaleigufyrirtæki náu ekki að innhenda tjón sem leigutakar verða valdir að. Menn borga auðvitað bílaubílinn hérna fyrirfram, þannig að það ekki vandamál, en ef menn lendi í tjónum, á höfulendi að fólk hefur skila bílnum kannski fyrir opnun, fyrir flugi heim og við ætlum síðan að rukka tjónið á kreditkortið og gerum það. En við komum til neitar að hafa lent í tjóninu og það nánast ómögulegt oft að fá þetta innheimt. Er þetta algengt? Kannski ekki algengt miðað við massan en það fer rosalega vinn í þetta og auðvitað tjón að þessu dagi endar þá á leiguverðinu til hinna sem eru skilvísir og ekki velend í tjónum. 12 til 15 ára börnum í Danmörku stendur nú til boða fá bólusetningu við COVID-19. Yfirvöld telja öðrugsta bólusetja ungmennin og ætla að fylgjast vel með hvernig þeim líður eftir bólusetninguna. Í nokkrum Evrópulöndum hefur verið ákveðið að bólusetja aðeins börn í áhættuhópum. Skiptarskoðanir eru máli með að lækna í Danmörku foreldra og barnanna sjálfra. Hvis vi skal vælge, så nej. Jeg synes jo i princippet det okay, fordi på en måde vil jeg heller ikke selv have den, fordi jeg ikke kan se pointen ved, at jeg skal have den, hvis jeg ikke er i risikogruppen. Det vi har fokus på, det er sikkerheden ved at vaccinere børnene, og det er der egentlig et behov for at vaccinere den her gruppe af sunde og raske 12-15-årige, som kun i meget, meget sjældne tilfælde oplever alvorlig sygdom ved covid-19-smitte. Bevarer epidemikontrol, jamen der bliver det mere og mere vigtigt, at vi får en høj vaccinationstilslutning, for vi får altså desværre mere og mere smitsomme varianter i samfundet, og lige nu har vi den her delta-variant i Danmark. Uppbygging fiskvinnslu í Hrísey er langt komin eftir stórbruna sem varð þar í fyrra vor. Eigendur segja að það hefði verið mikilvægt að koma vinnslu aftur af stað í einni. Staðan og starfsemin í Hrísey er bara góð. Hér er sólríkur dagur og einstaklega gleðilegt að standa hérna í dag. Að því nú komi vinnsluleyfi hérna á húsið sem við stöndum hérna fyrir framan. Og nú erum við farin að vinna aflan á bátunum sem landa, þannig að við erum ofsalega glöð í hjartanu. Í maí fyrra brann fiskvinnsluhúsið hér í Hrísey til kaldra kola. Það var þungt högg fyrir íbúa eyjarinnar því þetta var stærsti vinnustöðurinn í einni. En nú hins vegar byrjað að vinna aftur fisk og það gert í húsinu sem stendur hér við hliðina. Telma og maður hennar Sigurður Jóelsson festu kaup í fiskvinnslunni Hrísey í lok árs 2019. Eftir brunan í fyrra ákvaðu eigendurnir að byggja vinnslun upp að nýju.
Þau festu kaup á húsnæði byggðastofnunar og hafa unnið að því að standsetja húsið fyrir vinnslu. Það er búið að klára húsið mestmegnis alltaf innan, þannig að öll leyfi eru komin og hérna, fólki er fara að mæta til starfa. Og það gengur út á það, þá þarf eitthvað að fara að gerast. Þegar mest var, störfuðunar 20 við vinnsluna. Í dag eru 7 í vinnslunni og svo eru við náttúrulega með 3 báta og þar er áöfn sem eru 20. Starfsemin í Hrísey er aðeins með öðru sniði en hún var fyrir bruna. Þannig að núna erum við að vinna með ferskan afla í staðan fyrir við vorum að vinna með frosið. Þannig að bátarnir landa hér inn og flökin eru hér unnin og svo fer þetta til okkar í bæinn að því við erum aðra vinnslu þar. Telma segir ljóst að starfsemin er mikilvæg fyrir íbúana og samfélagið allt. Og ætlið þið að auka starfsemin eitthvað? Já, stefnan er að reyna tvöfalda starfsfólk og hérna, hérna, við byrjum þetta smátt og smátt. Og þá verðum að sjá hvað ber hæst í íþróttafréttum hjá Einari Erni Jónssyni. Dagur Sigurðsson, landsliðsþjálfari Japan í handbolta karla, segir stemninguna fyrir Ólympíuleikunum vera dempaða í Japan í skugga koronaveirufaraldursins. Hann segir vonbrigði hversu fámennur íslenski keppendahópurinn sé. 149. opna meistaramótið í golfi hófst á Englandi í dag. Allir bestu kylfingar heims eru þar á meðal keppandar og mikið jafnræði eftir fyrsta keppnisdag. Og Milwaukee Bucks jafnaði metin í úrslitaeinvígi sínu gegn Phoenix Suns í NBA-deildinni í körfubolta í nótt. Hvort lið hefur unnið 2 leiki en vinna þar 4 til að verða NBA-meistari. Og þá er það helstu fréttaður hjá okkur í kvöld. Á 400 manns eru nú í sóttkví, sóttvarnalæknir segir mikilvægt að draga úr álagi vegna kórónuveirunnar frá ferðamönnum. Flugvélar til landsins hafa ekki verið fleiri en í dag síðan að kórónuveirufaraldurinn skall á. Meirinn 50 manns fórust og tuga er saknað eftir mikil flóð á meginlandi Evrópu í nótt. Ár flæddu yfir bakka sína eftir úrhellis rigningu og vatnsflaumur hreyfð með sér ýmis mannvirki. 13 manns með lögheimili utan Reykjavíkur hafa fengið búsetu úrræði fyrir geðfatlaða á vegum borgarinnar síðustu 3 ár. 29 eru biðlista, þar af eru 10 með lögheimili annars staðar. Færri bílaleigubílar eru í umferðinni og verðið fer hækkandi vikulega og jeppa kostar rúmar 500.000 krónur. Eigendur fiskvinnslunar í Hrísey segja að starfsemi þar sé smám saman að komast aftur af stað. Vinnsluhúsið brann til grunna í fyrra. Þá er þessu að ljúka hjá okkur. Við ætlum að vera hérna aftur klukkan 10 í kvöld og þá verða útvarpsfrétti líka. Verðið sæl.